Fa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Decide kuti tipange skulu hapa kapena chipatala hapa ku central government. Let me just one thing Wayankhula George Saunda. Ine sina kuyankha zati bwana zimene kanthu bila keneka kuyankhula. I didn't want to say, but let me say this. Kuti inu UTM munachoka ku DPP. Kuti DPP ndiyoipa ndiye munachoka ndikupita ku UTM. Kwapangisa ku MCP. Kwapangisa MCP kuti awine boma. Kwani anakufinya tu. Muna kaula tu kumena uja. Ndeso bano mufa mubwele ku DPP. Mubwele smart for ipa. Iya imsabwele. Pitani kumena go away, go away, go away. This is the last time Sri Lankan Council zopusa zimezi. This is the last time that Wayankhula zimezi, and I hope asa chibwana chimenecho musandipute nia kwatu kujolo kuli nyimbo. But Vumbe wandiru machwambu wanduputa. Vumbe wandiru machwamputa. Kuti Vumbe mukamputa amaluma. Oh yes, amaluma. Ne musandiputa ndikulumani. So better stop it. I have no time for nonsense anymore. I have no time for nonsense anymore in this country. I want to warn you for the last time. Stop it. Stop that stupidity. Stop it forever. But this last time, Wayankhula was the man also. All right. Now, let me come to what we should do next. Joya madikupemba kwambiri. Kuti ifelifuna kuti pasakale second run. If the winner first run, Osaka chisankho chachiwiri ayi. Chifukwa this country no sauka. Sikaji support my election awiri ayi. Ndifla only first run the winner straight out. Then kupemba knows everybody mwenye pano. Once as bayan kumene ayi mukapita mwauze kuti kuyambira mawa muyambe door to door komolilonse kuita campaign. Komolilonse mupite ayense mukauze zabwino zimene DPP ikubweresa. Once mauze kuti kuvota sikovuta iya. Mauze kuti anguyangana chimanga foro basi ndikabosi kaja Gojongi, kabadindi, kwa mboko simu, ya usati kunjaya. Aika kunjaya ndiya ononga, voti me ita. So please, I beg you, to the next time, in I start my meeting, Mrs. Gita, me sese kwa mi, kwa kupila mabizimonse, kwa uzantonse, uti, atitazmetu. Mauzo kule adadi ya kupempani ene nafo mena kubweranso kuimanso
Not for me, myself, not at all, so much what I know. Ine madanda kwambi ndikona mene mukuzuzidwa ndinjala mavronsi mwina taina simagona ya ndikison ndi aisere woke chabwino ndi manso ambi mnani funsa ndi manso nde mnanjita promise mnanjita support so mpitirize kuja support kwa mjite vote mwao nyingi tuba 16 he win it outright 50 plus 1 more than that. In fact, I want 70% outright kutuba pasakale vote ya chiwili choncho pomaiza ndikuti ndiosanga kwambiri kuona anthu choncho grupu yote kuno kumtandire nabwe anthawi ja madzija ena mukumbukira well, this is my second time well, ndiosanga kwambiri kuona nkhope za chibale chonchi za chikondi mupitize ubale umenewo chikondi chimenecho tigwizane manja tonse mpaka pa 16 komanso beyond pa 16 kwitonse tigwizane manja kuti mange ziko lino Malawi wasopano the new Malawi ndima amene kuti ambuye akudalitsa nonse zikomo kwambiri zikomo DJ. Chala mwamba DPP waye tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi tapangani subscribe like comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu amvu decide kuti tipange skulu apa kapena chipatala apa ku central government. Let me just one thing on George Saunda. Ine sinai kuyankha za chibwana zimene kanthu bila keneka kuyankhula. I didn't want to say, but let me say this. Kuti inu UTM munachoka ku DPP. Kuti DPP ndiyoipa ndiye munachoka ndikupita ku UTM. Kwapangisa ku MCP. Kwapangisa MCP kuti awine boma. Kwani anakufinya tu. Muna kaula tu kumena uja. Nde sobano mufra mubwele ku DPP. Mubwele smartphone ipa. Iya imsabwele. Pitani kumena go away, go away, go away. This is the last time Sri Lankan Council zopusa zimezi. This is the last time that yankwe zimezi, and I hope asa chibwana chimenecho musandipute ni kwatu kujolo kuli nyimbo. But Vumbe wandiru machwamputa, Vumbe wandiru machwamputa,
kuti Vumwe mukamputa amaluma. Oh yes, amaluma. Nde musandiputa ndikulumani. So better stop it. Even I have no time for nonsense anymore. I have no time for nonsense anymore in this country. I want to warn you for the last time. Stop it. Stop that stupidity. Stop it forever. But this last time, Wayankhula was the man also. All right. Now, let me come to what we should do next. Joya madikupempa kwambiri kuti ife lifuna kuti pasakhale second run if tiwine first run osakhala chisankho chachiwiri ayi chifukwa this country ndosauka sikachi support my election awiri ayi ndifuna one first run the win straight out. Then kumempa knows everybody mwenye pano once as bayan kumene ayi mukapita mwauze kuti kuyambira mmawa muyambe door to door khomo lilonse kuita campaign. Khomo lilonse mupite ayense mukauze zabwino zimene DPP ikubweresa. Once mauze kuti kuvota sikovuta iya mauze kuti anguyang'ana chimanga foro basi ndikabosi kaja ngoti chongi kabadindi kwa mbokosi muja usati kunja iya aikakunja ndiye aononga voti ita. So please I beg you to the next time in I sort my meeting Mrs. Gita sese kwami kwa kupita mabizi monse kwauza anthu onse kuti atitazimeza mwauza kuti adadi akupemphani ene navomera kubweranso kuyimanso not for me myself, not at all, koma chifukwa cha inu chifukwa ine ndimadandaula kwambiri ndikaona mmene mukuzunzidwa ndi njala mavuto onse muli nawo taina simagona iya ndi chisomo ndi ayiserewoke chabwino ndimanso ambiri munandifunsa ndimanso nde munachita promise mulicha support, so mpitirize kucha support kwa machite vote mwao nyinji kulipa 16 tiwine outright 50 plus 1, more than that. In fact, I want 70% outright kulipa pasakale vote ya chiwili. Choncho pomaliza ndikuti ndiosanga kwambiri kuona anthu choncho grupu yotere kuno kumtandire nabwera nthawi ya madzija ena mukumbukira. Well, this is my second time. Well, ndiosanga kwambiri kuona nkhope za chibale chonchi za chikondi mupitize ubale umenewo chikondi chimenecho tigwizane manja tonse mpaka pa 16 komanso beyond pa 16 kuti tonse tigwizane manja kuti mange dziko lino Malawi watsopano, the new Malawi. Ndima amene kuti ambuye akudalitsa nonse zikomo kwambiri zikomo. DJ. Chala mwamba, DPP waye!